Tou seki mo dir ou la, si ou panse sa ase grav pou ki enn boug fou li deor kom minis servis finansie ek bonn gouvernans. Parski mo kone mwa, si Sir Anerood Jugnauth ti la, e li ti konn tou sa, e ti montre li tou sa la, Sir Anerood pa ti pou ezite, hein. Ti pou fou li deor sa. Parski Sir Anerood, li kontan ki bann travay fer drwat. E li kontan ki so bann minis onet. E li kontan ki so pei roul dan enn manier kot sa kalite malpropte la napa tolere. Se sa so bann mo ki Sir Anerood Jugnauth servi. E mo ena gran respe pou li lor la, mo kapav dir ou. Me la, nou ava gete Pravind Jugnauth. Nou ava gete Pravind Jugnauth, li, kouma li zer so konsey de minis. Zordi nou pe dir ki boug la enn manter. Zordi nou pe dir ki boug la fer cover up. Zordi nou pe dir ki boug la, li ena enn axe to grind ek FSI e li sipoze kontrol sa sekter de lekonomi la. Zordi nou pe dir ki li pe kraz pei la so devlopman. Zordi nou pe dir ki li pe met tas lor lezot dimoun, li fer difamasion, e pou lekel taler ou a dimann Akhilesh Deerpalsing pe met enn kes lakour 50 milion domaz kont li. E plis lor la, si tou sa la pa ase grav pou ki fou li deor zordi mem, si enn premie minis vremem anvi fer sa pei la bouze, amwin ki vremem enn premie minis ki li ti anvi zis vinn premie minis, parski so papa ti premie minis. Nou ava gete ki kantite determinasion Pravind Jugnauth ena aster. Pli grav, les mo dir ou. Misie Sesunkur pa aret la. Ou kone sa kes detournman de fon ki nou pe koze devan lakour la? Be les mo dir ou zordi ki ena enn lot kes kot li'nn kokin, detournman de fon. Misie Sesunkur. E rann mwa enn servis, kan zournalis ekrir, pa al ekrir zis sa aster, hein? Ekrir tou seki mo'nn dir la. Ekrir lor Apostol, lor so axe to grind ek FSI. Explike ki FSI ti fer tou sa letan la e kot li'nn vini zordi. Explik so zafer kes lakour kont Mazar, Thakoordass ek seki ena. Explik seki inn dir an fonksion biskwi e kouma li'nn fer cover up, li'nn koz manti kontra 100 000. Tou sa la pou demontre ki sa boug la ete. Me aster mo pe vinn dir ou enn lot. Kan Misie Sesunkur, li ti travay PricewaterhouseCoopers, li kit PricewaterhouseCoopers, li ale, li al travay dan enn firm ki sa lepok la, mo pou dir ou kouma li apele, Alliance Associates. Sa mem konpagni ki sibsekaman inn sanz so nom, inn vinn Baker Tilly Alliance Associates. Laba osi, ou kone ki arive? Bann partner al dekouver ki kan sa konpagni la gagn travay, e konpagni la pe fer travay ki bizin, zot bizin bill zot klian, faktir zot klian. Alor, kan zot fer enn interim billing, fer lor nom konpagni, pey konpagni. Kan ariv final billing, ou kone ki Misie Sesunkur fer? Sa nimero kont banker kot bizin vers kas la, li sanz li, li met so nimero kont personel. E kan kas verse, kas la vers direk dan so kont personel aster. Parey kouma li al refer dan Mazar ki zordi divan lakour. Li akize de sa. Me la, mo pe dir ou, dan Baker Tilly, sa konpagni Alliance Associates la, li ti fer exakteman sa. Kan enn partner ladan al dekouver ki lor enn peryod de tan, e nou pe koz apepre 2004 ziska 2007 la, hein, li'nn kokin apepre 8 milion roupi. Siphon dan so kont personel. Ou kone ki zot fer? Zot blok biro, zot pran tou so zafer. Sa mo minis bonn gouvernans la. Pran tou so zafer, met dan bwat, zet lor lari. E dir li napa met lipie dan sa biro la. Mo demann tou zournalis al verifie sa. Mo demann tou zournalis ale al fer zot lanket, parey kouma zot fer lor zafer Biscuit Gate, pou vini montre laverite a lapopilasion. Fou li deor toutswit. Ki ou krwar li fer? Li galoupe, li al lakour li. Alor, li al lakour, li al demann enn inzonksion, li dir ki'nn prevent him access dan so lie kot li travay, e ki finalman, zot pe deny li so bann drwa, et cetera. Li, li'nn fer tou sa siphoning, kas met dan kont personel la, la. Li al demann inzonksion divan lakour. Ziz Asraf Kona, li fou li deor. Taler la, mo'nn dir ou, inzonksion inn gagne kont li dan lot kes. Lakour trouve ki bizin donn inzonksion kont li. Me kan li, li al demann inzonksion dan enn lot kes, lakour fou li deor. E kan lakour fou li deor dan sa zafer la, ou kone ki li'nn fer? an 2016 la, li al fer enn amicable settlement, out of court settlement, li ranbours 6 milion roupi. Al ankete, al dimande kifer li'nn ranbours 6 milion roupi an zanvie sa lane la. E ar kisannla li'nn ranbours sa kas la, e kifer li'nn ranbours sa kas la. Me sa, si Pravind Jugnauth pa kone, mo dimann li ek so NIU. Alor, dir li al dir so NIU tcheke si so minis servis finansie, bonn gouvernans, vremem ena sa problem la, vremem lakour ti refiz donn li inzonksion kan ti fou li deor ek so bwat ti met lor lari, kat zafer mo'nn dir ou zordi. Mo'nn dir ou manter lor zafer biskwi, procurement, 100 000. Mo'nn dir ou kifer li pe al tir kont FSI, li pe kraz sa sekter servis finansie la, akoz Apostol e so demele avek FSI. Mo'nn dir ou ki li ena so kes Mazar devan lakour kot 150 000 dolar li akize detournman. Mo'nn dir ou ki dan ka sa konpagni Alliance Associates la, ki li, bann letter of engagement, mo pe re-explik bien, bann letter of engagement ki sorti sur le nom de la compagnie kot ena kat partner, kan fer final billing, li sanz nimero kont, li met so kont personel pou kas la vers dan so kont. 8 milion lor sa period de tan la. Apre, al demann linzonksion, li fou deor, e apre, li al ranbours 6 milion roupi. Be mo demann tou zournalis ki ena a Moris, au nom de la population mauricienne, au nom de tou dimoun ki ti vot pou enn sanzman gouvernman Ramgoolam pouri voler, ki zordi pe fer fas a enn gouvernman kot ena plis pouritir, ena plis voler, ena plis cover-up. Aster, al demande bann zournalis au nom de la population, avek le Premier ministre, si li pou kontigne gard sa boug la kouma minis de la bonne gouvernance, e li pou kontigne gard sa boug la kouma minis servis finansie.